Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Azul fell-akent a tiḥdayin, azul fell-akent a tiyessetmatin. Ass-agi nuɣal-akent-d s uvidyu d lgaṭu. Ncallah d lɛid tamerbuḥt, d lɛid ad aɣ-d-ittafen mkul seggas ṣṣeḥḥa d lehna. Ad kent-d-iniɣ a tiyessetmatin, g leɛnaya-nkent, ur ṭalabemt ara aṭas deg yergazen, ur d-ttaɣemt ara ayen ɣlayen. Xedmemt lḥaǧa xfufi d aya. Ddunit ɣlayet, ɣlayet. Cwiṭ cwiṭ kan, ad d-sbegnemt kan lferḥ n lɛid, d aya kan. Argaz meskin, des fois ad iffeɣ, ad s-tinimt awi-d aya, aya, netta ur izemmer ara ad d-yaɣ. Ad as-yuɣal d zzɛaf, u ad yuɣal d zzɛaf gar-awen. Nekni nettmenni lɛid ad tt-nesɛeddi di lferḥ, ad tt-nesɛeddi deg wayen i yelhan. Ttxil-kumt. Ncallah d lɛid ara yeẓẓun lfuruḥ gar wulawen. D lɛid ara d-yawin tazmert, u ara iqaɛden tamurt-nneɣ, ncallah. Wa yekksen ccwal si tmurt-nneɣ, ncallah. Wa ad iqad tamazɣa-nneɣ. Ad d-nuɣal ar les ingrédients, d ayen ilaqen i lgaṭu-yagi, isem-is lemcewwek. 250 grammes budi, ṛebɛa tmellalin, sucre glace, lkas n sucre glace, yenqes un doigt, kawkaw, wagi d kawkaw aneɣdan, ad nexdem ar daxel, wagi d kawkaw ad nexdem sufella, la vanille, akked ḥalawat ṭṭurk d zzit, la farine, maïzena. Tura ad d-nuɣal, ad tt-id-nesselxes, ad kent-d-zikneɣ amek. Hati tura nuɣal-d bac ad nexleḍ les ingrédients-agi. Bismillah. Hati ad nernu lkas sucre glace. Ad nernu timellalin. Ad nefreq awraɣ f umellal. Mbeɛd, amellal-agi ad t-neḥwiǧ. Ad t-neḥwiǧ. Xedmeɣ kamel. Hati. Bismillah. Hati tura mbeɛd mi txelṭeɣ udi-nni akked d sskeṛ. Tura ad s-rnuɣ azgen lkas n zzit. Ad s-nernu tlata tjeɣlin maïzena. Ad s-nernu la vanille. Tlata tjeɣlin maïzena. Bismillah, ad tceɛlemt akkagi bombin. yuɣal crémeux. Tura ad neddem, kent-id-zakneɣ ara, cacao. Atah rniɣ-as snat tjeɣlin n cacao, ḥalawa ṭṭurk, ad s-ifk lbenna tameqqrant. Mbeɛd tella la farce. Ad s-nexdem la farce. Ad s-nernu ciṭuḥ caramel. Ad s-nernu azgen usachet n la levure chimique. Mačči aṭas. Tura ad tt-nexleḍ yakk, u ad s-nernu la farine, alamma tuɣal d la pâte iṭṭfen iman-is. Atta tura la pâte. Hat. Ad tseyyim teqbel cwiṭaḥ, ma d nettat ur teṭṭef, telha. Ha-t-an ǧǧemt-tt akken. Neɣ ma ulac, ma yella teɣli, rnumt-as ciṭuḥ n la farine. D aya kan. Tura ad d-nɛeddi ɣer lḥecwa. Ilaq ad nexdem lḥecwa. Nuɣal nefk les ingrédients n lḥecwa. Ata tura nuɣal-d ɣer s ayen ad nexdem zdaxel, lḥecwa, neɣ la farce. Atih, xedmeɣ lkas d nnus n noix de coco. Ad s-rnuɣ caramel. Atih. Ad s-rnuɣ tijɣelt. Tmuqlemt ɛla ḥsab akken ara yelxes. Ad s-nernu ciṭuḥ l'arôme caramel. Ad s-nernu ciṭuḥ n ḥalawa ṭṭurk bac ad s-ifk daɣen lbenna tameqqrant. Ayen i kent-iɛeǧben ad s-txedmemt ar daxel. Atay cwiṭaḥ kan i xedmeɣ nekkini. Bac akkenni ur tkettir ara tiẓeṭ. Ad s-nernu snat tjeɣlin d nnus n sucre glace. Bac ur d-ittas ara ṣameṭ. Hati tura, ad t-nesselxes yakk, mbeɛd ad t-nexdem les boulettes timecṭaṭaḥ. Ad s-nernu imellil n tmellalt-nni i nekkes, bac ad illexs. Hati tura mbeɛd mi tellexs, hati la pâte-nni-ines, leqqaqet, yerna tettak-as lbenna tameqqrant. Yettemlili caramel akked noix de coco. Tasdebninet. Tura ad nɛeddi ad tent-newzen, wa ad kent-d-nini acḥal ara tewzen yiwet la boule. Atih, nuɣal tura ɣur-kent. Atih, tigad-agi newzen-itent 25 gram, tigad-agi 5 gram. Semḥemt-iyi Lina, mi lliɣ ad sselxaseɣ, ttuɣ kawkaw. Rniɣ-as-t mbeɛd. Rniɣ-as kawkaw-nni. Hati tura. Ad nexdem tagi. Mbeɛd ad tt-id-nejmeɛ. Hati. Ad tuɣal swaswa, xaṭer ma yella Nketṭer kter akkagi, ça la levain. Ṣafi tuɣal tcuf mliḥ. Hati. Tura, ma tebɣamt ad teqqmemt taɛeqqayt n lluz dagi, neɣ takawkawt, ayen i kent-d-iɛeǧben. Ad kent-d-rnuɣ tayeḍ. Atta. Mbeɛd, ad tent-id-nekfu yakk. Wa ad tent-nerr ad wwent, wa ad nuɣal ar ɣur-kent mbeɛd. Tin yebɣan ad tefreq les ingrédients, ad texdem kan nnus, ad texdem 125 gram pudi, snat tmellalin, nnus lkas n sskeṛ, snat tjeɣlin, ad tefreq les ingrédients ɣef sin. Puisque nekkini tigad-agi kan akked kra kan ara d-ggeɣ, ṣafi semdeɣ cwiya. Tin yebɣan ad tefreq les ingrédients, tefreq. Tin ur nesɛi ara aṭas n lɣaci. Atentah tura, mbeɛd mi wwant, walimt-tt-id. Atentah tura, ad kent-d-gezmeɣ yiwet, ad tt-nwali daxel amek i tga. Zdaxel amek i tga. Ma tqaqet. Hata, tesɛa akk ṛṛuḥ. Ha. Akka kent-id-ssiwḍeɣ ɣer taggara uvidyu. Ǧǧiɣ-akent lehna d lxir ar tufat. Salam. Ati, mbeɛd mi wwant, xedmeɣ-asent tijɣelt n leɛsila. Kul yiwet taɛeqqayt xedmeɣ-as tijɣelt ar daxel. Atenta, tileqqaqin, lhant. Tura ad kent-d-zegneɣ yiwet. Ad kent-d-bḍuɣ yiwet, ad tt-twalimt daxel amek i tga. S yiwen ufus i ṭṭfeɣ, ṣafi ur zmireɣ ara. Ttmenniɣ-akent lɛid taseɛdit, timhennit, tin aɣ-d-ittafen mkul aseggas ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah ya Rebbi newwi ttwab. Ncallah ya Rebbi lɛid tin aɣ-d-yafen s tezmert-nneɣ. Akka kent-id-ssiwḍeɣ taggara uvidyu, ǧǧiɣ-akent lehna d lxir ar tufat.